Tu manu biasa urampe makkeda ko engka manu naleppo to narappa na ulunna rampa-rampa limanna aja na tagere. Ko Imam Syafi'i. Abbe banne pa namo de mugere mate tu. Makalasi manu pe mugere. Itu. Kan menuju lokko ni amateangenna. Istilahnya namo muita-itai mate toni. Jadi iya tu gaga sitongenna sudah mati, cuma berproses menuju kematian. Dena pada ko pannina mi polo, ajena mi polo, dena marigaga. Tapi rappa ulunna. Iya ko loki pasae melli ayam potong, nagere itai nagenna 10 nagere napatama ko darongnge nasitenre namate ka bangkai. Nasaba sitenre nami namate, ko Imam Malik ipake. Iya pokok Imam Syafi'i kan tidak. Yang penting pura igere dipatama de nanti masalah. Karena yang pertama dihitung. Itu kan jadi masalah tuh. Ya, makanya itu pabbalu ayam potongnya hati-hati. Makanya itu perbedaan pendapat sebenarnya membukakan jalan mudah untuk agama. Maka itu wata ko laletta mi pulangi tena de nulle te mole. Maka rajin. Bismillahirrahmanirrahim. Ini penting. Tapi iyaro sempajangnge kan de mungkin tatamba palanna to. Iya ko 1000 rakaat tajama kan siko tomi tu. Tacoba rekeng. Iya ko 1000 rakaat sempajang tajama, kan 1000 tomi appalanna, de nagaga tambahanna. Aja tatajangi makkeda ko mate ka matu tatamba, tidak. Itu mustahil. Tapi engka aga-aga maitta appalanna, engka passidekka. Itu sedekah. Magi passidekka? Nasaba namoto mate ko namanfaatkan ite matteru-teru iya tu. Jadi, iya ko meloki tuli tama pahalana matteru tastor, ilmu yang dimanfaatkan atau amal jariah, atau engka anak tamaega-ega, na makanja ibadana. Makanja tu ko megai anak, kanja. Tassitengnga losi, kanja. Enneng. Nah, itu. Iya ko dua mi, Pak, ai macipi mopa. Pak, iya ko dua mi, iya ko ciddi kiru, ciddi gimpi, aga demi rennuang. Itu. Penting memang tu, maega. Nasaba magai akkaresona nanae makkasiwiang nalolongeng tomatoae. Nasaba engka yaseng okko agamata syafaat pahala. Yang penting purai makkibua deceng nanae, engka tawana tomatoae. Iyana riaseng syafaat, kecuali engka ciddi tau panrita makkeda, iya ko de muhakekai anakmu, de muale. Apa iya nanae ko jaji tergadai, makatenni, lappessangi gadaiannya dengan tabus, gadaiannya dengan akikah. Jaji iya ko engka galung muappakatenniang, kade muala selena to? Kade muala selena ko muappakatenni galung ko? Jaji, iyo poko pura mupapole ka muala, maka lepaskan gadaiannya dengan akikah. Iyanatu ampai makkeda ambo'na tu isuro hakekai ana'na, tannia nenena. Iyo po idi lao gi sesa, iwajani ko ambo'na makai gadi baluka galung ni pabbotting, sisenna jajianna nabawa si nenena nallengi bembe. Ambo pakunrunna. Idi hakekaiwi nasaba anatta idi memang punnaiwi decenna. Makkiro? Makanya di situ ada ulama berdebat, ya ko engka tau na anak-anak pura mo tuo, okki laleng wettanna indo'na, najaji natakko mate, akekaiwi, supaya mappunnai matu ko suri monri. Engka makkoro, engka to makkeda de, pitung esso pi, ya ko iya idi mani bawang, ya ko engka masagena na macenning atitta pigau'ni, maka mupalabai, ya miko macipi aja na. Selesai to, de natappaki wako makkiro. Pak, maka je tu wata, ko laletta mi pulangi tena de nulle te mole. Maka raji, Pak. Hukum pahatta, tasalamang, makanya hukum itu gunana perbedaan pendapat. Nalengi lala supaya to masagena de nasessa maneng tau. Pada mia tu makkeda-keda nabitta, uttuna jolo tappa nappa limanna. Engka to makkeda biasa limanna nabitta nappa uttuna. Nalengi laleng, iya tu, jadi to mapeddi lekkae. Pakeni ro yolo lima tappa na uttue. Kan makkiro, tau madodo-dodong iyarega tau maloppo-loppo, makkeda iyana uttuku la yolo iya, Pak Ustaz, paja nama sempajang. Betul. Masessa nae. Tapakeni, makanya itu perbedaan pendapat sebenarnya membukakan jalan mudah untuk agama. Nah, itu. Ini penting. Makanya itu, Pak, ko to magguru fikih, de naweddingi malasa ulu. Aja takkar maji paccarama na liasiro, liatiro, liatiro. Maji na tuli mappangewang ustaz e. Makko memang supaya idi tau de nangka tagguru taisseng. Makkeda engka pe makko, engka pe makko e, tapi teni. Pada ko tama warung itu, engka tempe, engka tahu, engka nasu bale, engka wette tello, idi mani kega metala. Ko ipalenna manammu, makko mati tu agamata, Imam Syafi'i, makko iya Imam Malik, makko iya, iya pae tau, idi mani kega meta pitte. Yang penting aja tappa sigaru. Itu, ini penting. Makanya tu, tapi engka tia pendapatna Imam Malik, Pak Bu, nalakka lekku. Nalakka lekku, Pak. Makanya dia, kongka begini, Ramadan. Makkeda Imam Malik, iya ko engka tau manre ko ramalangi, nattungka manre ko essoi tanpa uzur, suro iya tu tolai puasana 60 essona. Tennia berhubungan badan, manre siba minung. Iya ko Imam Syafi'i kan nanti berhubungan badan baru bisa mengganti 60 hari toh. 2 bulan berturut-turut. Iya ko Imam Malik nasade, namo manre. Aja kama makalasi matu. Ko botting paru na macinna. Nasa jolo tella minung nappa berhubungan. Kau wae mi pabatali puasana to? Tennia hubungannya. Berarti siaga natolai? Ciddimi. Apa minungi? Coba deh, jadi Imam Malik itu menghalangi orang mengakali agama. Kan makanya Imam Syafi'i berhubungan badan, ya ko berhubungannya batalkangi puasamu, berarti mesti muselle 60 essona. Makanya mako to minung jolo nappa berhubungan. Kan tennia hubungannya pabatali, wae inungi berarti ciddimi tolai. Itu kere. Itu Imam Malik menjaga ini. Itu ampai panti guru Mas HP, Pak. Pada mi itu manu biasa urape makkeda ko engka manu naleppo to narappa na ulunna rampa-rampa lima na aja na tagere. Ko Imam Syafi'i. Abe banne pa namo de mugere mate to. Makalasi manu pe mugere. Itu. Kan menuju lokko ni amateangenna. Istilahnya namo ita-itai mate toni. Jadi iya tu gaga sitongenna sudah mati, cuma berproses menuju kematian. Dena pada ko pannina mi polo, ajena mi polo, dena marigaga. Tapi rappa ulunna. Pole ka ko palaleng lo penrang, ko resi e. Engka manu naleppo to tare, naleppo ko bamperna to tare, lari punana gere. Pura nagere nakka napitang nasaba di muyanre. Magi karena dia kan terjaga, wedding moga yanre bettuanna napura jauh gere. Maka rama iya talani kamu palaba ya Pak Imam Malik na palaba. Maka Imam Malik salama kedo mopa, wedding mopa gere Pak, de pernah garuhna tu. Yang kedua ko pura mugere nangka mo darah miti ko bakas pamotoangi berarti ada pengaruhnya. Boleh dimakan. Ya, ko Imam Syafi'i de, sama kalasi meno ko mugere. Itu, eke kana meta pake. Ya, ko manu loppo, pake Imam Malik. Ya, ko anak Malik, pake Imam Syafi'i. Tapi kan jadi masalah ya pendapat itu, magai, engka kaidah. Iya ko loki pasae melli ayam potong, nagere itai nagenna 10 nagere napatama ko darongnge nasitenre namate ka bangkai. Nasaba sitenre nami namate, ko Imam Malik ipake. Iya ko Imam Syafi'i kan tidak. Yang penting pura igere dipatama de nanti masalah. Karena yang pertama dihitung. Itu kan jadi masalah tuh. Ya, makanya itu pabbalu ayam potongnya hati-hati. Pak mega to tu pabbalu ayam potong, de na bismillah manu nagere. Nalekko bami panina, nalekko ulunna, naseng 45 sebbu ko iya tu. Apa engka tau makkutana? Engka makko. Pak, magere tu lima kutana te nasa 50. 45 ko iya tu. De je bismillah. Itu. Ini penting, makanya ya ko iya loki melli manu, usahakan idi gere. Namo makkunrai wedding mato maggere tu. Namarigaga. Namarigaga, tapaccuri, accuri ni batena maggere, nalokko panina, rekko ulunna nappa nagere, de marigaga, yang penting mabbismillah ki, baca bismillahi Allahu Akbar. Ribaca. Kata pelamo to? Wasengngi de tapalai makunru to. Maka gampang tu bacana maggere. Iya miko ada-ada na maggere, adab-adab ya malape-lape. Tamakkeda jenne ko jolo, nappa maggere. Pak mega tu to manu e najenneki nappa lena de najenne. Mega. Ega imatta makoro. Oh, karena dia tidak paham itu kaidahnya. Menghadap ke kiblat Baitullah, taroi matareng pisoe. Kemudian aja ni appitang, kanja nanti palenna okko yawana lonna sapingnge ko sapi megere, palenna jo piso ko yawana lonna. Dena wedding yappitta yasa piso ko sadena nu melo gere, aja pada pakai. Nah, oh, ina tu nasa Nabitta aja mugere kedua bettuanna musessai. Dan palinrungi ero kongka saping igere atau gaga aja muappitang tulumpa deppe ko tu palala matanna mite sibanna igere, jangan. Magai, itu karena lembutnya hati Nabi dalam Islam. Namo anu melo iwunu, tetap itu harus dijaga perasaannya. Magi cicca e, Pak, ko lai bampa, cicca mi bampa na mate 150 appalanna, tapi ko kedua meni bampa nappa mate, 100 meni appalanna. Kenapa? Karena engkau sudah ada unsur menakuti dan mesiksa. Itu tidak boleh. Itu agama lembut sekali. Itu. Jadi makanya itu, Pak, namotu sitongenna. Sallallahu.